Khua pakhat thawngṭha ka chim lio an inn ah kan tlung le an nu hi a cei ve mah bantuk si. An pa a lam lio bak ah sam an rak rawt. Sam an rawt dawh thluahmah le an pa kawrnak an nu nih sam an dawh bu a sam an a dawh cuahmah lio hallelujah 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 ti la zawng pa reverend ui vok reverend ti le donghnak an nu nih phak a benh phak a benh an inn le rok thluahmah ko. Mah cucu kan i pumh dih hnu i Bawipa kan thangṭhat ah kan si. Pumhnak service cu dih cang. Ṭin kan siang lo hla kan sa ṭhan. Pumh dih hnu ah zeidah dah tuah saman a rawt le mah bang cu a bengh pa le eh an nu nih fak tong ṭhuat lai tiah ka van dawi. Ka van dawi sam rawt le kan pumhnak an pawng te in si kan van lut. Inn ah van lut le ka van lut colh ve. Zeidah na rak tuah ve? A ka ti. Holh lo tein ka um ko. Donghnak ah prin paoh an pa nih ziah na ong innka cu ziah na ong. Innka prin paoh innka ca tlaih le hallelujah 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 ti hallelujah ti la phak phak a bek. Elo a ṭhat lo tuk ah a cei nei. A cei nei a zual hma. Kung a kung ṭhu kan ti. Ṭhat lo tuk ah kung ṭhu. Asinain an pa cu a ṭha tuk eh mah bantuk pasal kha. Tlawmpal ah cun ka dawt va ti lengmang ko ka dawt va ti lengmang ko dawt hlah dawt hlah a van a van ti ahcun amah lawng a lau lo keimah zong ka lau lengmang. Abigail cu nu pasal ṭhalo tuk sin um ah hin duhnung tein um ko mah kha ka Pathian a zoh peng hna. Hallelujah. Hallelujah. Zan chiar te ni fate kan zatlan hi Pathian nih a muh peng. Pathian a muh peng. Chungkhar kan sining hi Pathian a muh peng. Mi nih an kan hngalh lomi Pathian nih a muh peng. Kan Pathian thangṭhat um seh. Abigail duh nun ṭhannak cu a vapa mah tluk a sual ruangah a vapa nih a nun a hrawh khawh lo i mirum an si sinum tlangval tampi an nei ti si tlangval sinum tampi an nei i tlangval zong kha nungak aw te chuah in a chawn bal lo kan Lainu bantuk si lo kan Lainu cu vale tu hi pan hi riar te chawn lo i tlangval tu hi kam maw pa zua mah pawl kha khuachia nutung khuachia nutung vale ṭha te a chawn lo i mino dawh dawh lawng pan hi riar te a chawn mi kha khuachia nutung Pa pawl zong patung nupi le ṭha te chawnh duh lo i nungak no pawl vial a no vialte chuah hi mawite kan ngai ning mah pawl ka ziah tuan te kan thih hna lo nupi le tu hi nem te chawnh ding va le tu nem te chawnh ding Hallelujah! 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 Home crusade mirum hna inn ah khuapi ah ka tuah le an nu hi a bikal bantuk si ve. An pa hi cu an nu hi a au in au an nu a huat ding i khuaruahhar. Rawl a chom a ho doh le na mit chin bu ma rawl na chom haulian ei khawh lai sobul vala hi kan ei kho lo din hau ti an nu a thin phang le zing lei ah cun a nem te na chon hi vok rawl ah na rua vok vok ah na kan rua zia hi ayok thalo nem tuk na chum nem le a sik a ho le a sik zeitindah ka chum ne lai o ti Ho nem in chung awk ṭha hoi lo. Zeiti a chung a sawi peng. Ka cel ti lo. Donghnak ah cun kan dih chung cu kan nu hi ka ti. An nu cu a lawm le saza zeitin an pa zong ṭhu rawl kan ei ko kan pathum in kan ei. Kan nih kan nu cu rawl hau taktak a chung sele ka daw chun cu ei hna a manh lai lo ti na ka phang le rawl hi hau tein na chum le rawl hau ei cu rawl a ṭam ti lo chun caw i rinh seh na ka ti le ka lawm tuk ee. Nem te a chun le kan pa cu a paw ṭha lo na ka ti nem tein na ka chumh piak le ka lawm tuk ka ti. A ho zong le ka lawm a nem zong le ka lawm thak bare thak le ka lawm. An nu cu holh a mit tein an pa zoh i an pa nih an pa cu ho zong a kan zoh duh. Tawmpal ah nu pahnih ṭhitumnak ṭhitumnak sawmnak ca an rak kan pek. Nu pahnih an in nungak an si. A tho le a chawnh ning hna a on no le a hlawp tlo le a revival fung um sin tuk khi ka duh. Dawtmi tuzan ah hin aw Abigail cu a vapa duh nung lo tuk nain Pathian aa lawm lai lo ti a phang le mithmai pan tein um peng. Hallelujah. Hallelujah. Pathum vialte hna na nupi kha daw ko. Kei zong Pathian Pathian nih a ka fialmi cu na nupi daw te ka dawt ko. Ka chim lengmang atu tiang a min voi khat ka au bal lo. A min din zong ka au bal lo. Kum 30 le kum 7 bak kan um cang le a min din lawng ka au bal lo. Ngun dim a min fak si ngun te dim dim ka ti bal lo. Dawt khun hniang. A sau deuh ka ti le hniang hniang ka hei ti dawt ka hei ti khun ka hei ti. A caan ahcun kan ram i min tammi ṭhet ṭhet bu chan lio khan cun ṭhet ka hei ti le. Kawlram min ta kha su tu si ve le su a hei ka ti ve le. Kan i theihthiam tuk ṭhet ka hei ti le su a hei ka ti. A nuam eh. Mah bak ah khan aw su tu kal bakin Mah ti ka kal ve. Holh nih hin mi a lawmhter tuk eh holh nih hin holh nih mi a lawmhter tuk cu. David nih tlangval pahra a thlah hna le Ei awk ding awk an ngeih ti lo caah Nabal i a saṭil cong pawl kha saṭil cong an bawmh hna. Mah an bawmh hna tikah ei awk ding awk an ngei lo. Nabal kha va kal law ei ding rawl va hal u tlangval pahra thlah hna David nih. Hiti hin Nabal sinah bia nan va chim lai. Na, na cungah daihnak um seh, na innchungkhar cungah daihnak um seh, na saṭil cungah daihnak um seh, nan va ti lai. An va kal le tlangval pahra nih cun na cungah daihnak um seh, na innchungkhar ah daihnak um seh, na saṭil cungah daihnak um seh, an ti. David Pathian salpa duh a nunnak cu a sin um vialte zong duh an nung dih. Hallelujah! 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 Amah lawng duh nung lo a zia ning te duh a nunnak nun te kha minung 600 a ralkap vialte duh an nung dih ko. Na cungah daihnak um seh law an i chawn. Hallelujah. Hrin ṭhanmi ka chuak cu daihnak lawngte, a ṭhami lawngte, thluachuahnak lawngte. Biakinn chung lawng ah hin si lo ee. A taktak cu kan inn ah ka chim rih lai. Hi hna nupa nu na si caah kan nupa i kan innchungkhar in na ṭapa kha nungak Bawipa na thluachuah in pe seh na ti maw? Hlaremnak in a ṭha deuh. Ngaknu pawl tlangval pawl hlarhuaitu nih do vancung khua ah Kalvari a ti. Hiti na vaihmi kha a ṭha maw? Ṭha. Asinain a ṭha chinchinmi cu zeidah a si? Innchungkhar ah ṭa le far thluachuah i pek. Nu le fa thluachuah i pek. Hallelujah. Hallelujah. Na cungah daihnak um seh ti a ṭha tuk ee. Ka ṭa na cungah daihnak um seh. Kan pa na cungah daihnak um seh. A ṭha tuk ee. Nan hman cio nak kha Pathian thluachuah pe hna seh. Kei cu Hakha kum ah hin zingka hin kan nu a tho hmasa peng. Biakinn kan kal lo a si ahcun kan inn ah kan nu thla cam ka thawh khawh lo sele kan pa tho kho lo ti amah biakinn ah kan inn ah thla cam kei cu ka tho ve le keimah ka thawh ti paw thla cam ve. Mah cun pakhatnak coka ka kal i kan nu pakhatnak a kut ka tlaih. Pathian nih thluachuah an pe seh. Selo Pathian daihnak an pe seh. Kan nu kan dawt tuk. Anih cu a rian tam tuk la a caan ah cun aw ka lawm Pathian thluachuah pe ve seh van ti. A van ka chawnh deuhdeuh ahcun a ka suai i a kut tlaih le thluachuah pek lawng ka za lo ka van kuh kuh lawng a za lo ka van cuk ka van cuk ah hin cun a lung a tho ve le a revival ve le a fale a thawh colh hna. Thau u ngakchia pawl na pa puri va cawk piak ko. Thluachuahnak nih thluachuahnak a chuahter. Innchungkhar ah aw tangka tampi neih ahcun hna a ngam lo atu ah hin aw RM hi zatpi zakhat ca nei u law nan i pum lai lo nan vennak ah zan zong nan hngilh thiam lai lo. Cungcung pa nih RM hi zat hi thongkhat zakhat ca nei seh law thleh cia bak in ṭawan ci an veng peng lai thlan zam zong an mitthlam ca tang ka tompi Bawipa hallelujah tompi. Kan ka nih zeidah a chim? Kan ka nih zeidah a chim? Na cungah daihnak um seh law na va ti lai. Cucu dawh Nabal nih a cohlang lo cu. Na cungah daihnak um seh law. David cu hodah a si? Jesse cu hodah a si? Aho nan si kan hngal hna lo. Ati. Aa uah. Aa uah. Mirum pa cu aa uah ning cu zoh. Cu ruangah mi uahmi vialte an tla thluahmah hi. Zei ah sifak a rel lomi an tla thluahmah hi. A min ka chim lai lo nain na theih dih lai. Kan ram ah uktu bawi pakhat khual a tlawng i tlanglo a phan. Thantlang peng tlanglo ah an i pum le hlansa le hna nan chet ngol u a ti. An ngol duh lo. Pathian an thangṭhat. Hna nan chet ngol u ti an ngol duh lo donghnak ah hreitlung ah lak le an khuang tummi a cek le mei ceu bak chuak kho. Khuang bak in mei ceu a chuak. A va kal le thau an phak ah meithal in an kah sual le thi. I uahnak nih zeihmanh a tei lo. Bawipa i lawm lawnglawng hi a sunglawi. Hallelujah. Hallelujah. Pathian hmaika cun bawi zong hi a fa tuk. Mirum zong hi a fa tuk. Minthang pawl zong hi zeihmanh lo an si. Pathian fa lawng hi Pathian thinlung ah duh kan nung. Hallelujah. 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 Siangpahrang Nebuchadnezzar zong kha aa uah tuk ruangah ruat hmanh sui ṭhutdan pi a ṭhut lio ah keimah hi Pathian ka si ahohmanh Pathian dang an um lo timi lungthin put a neih lio ah khan zohhmanh zeitin a um kha a thluak caw thluak ah a cang a thluak caw thluak ah a cang caw lungthin put a keng Siangpahrang ṭhutdan ah ka ṭhu ti zong thei ti lo. Tangah a ṭum le rom a ṭam ko. Second pakhat bak ah siangpahrang lungthin cu caw lungthin ah a thlen. Sifak zong i uah khawh si. Muichiat zong i uah khawh si. Santlaih lo zong i uah khawh si. I uahnak cun Pathian thlir cawi ṭha bik. Hallelujah. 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 Mah bak ah cun a thin hang le David nih mah tluk in maw an saṭil kan zohkhenh piakmi hna dawtnak a thei lo. Kan thah lai. Ralkap rau, ralkap zali a hruai hna le a Nabal kan thah lai ti mah bak an nu nih theih le e kan pan thah lai ti an sat an thil neihmi lakah a thaw bikbik a thaw bikbik kha a lak le a thawinak tein a thaw bikbik a lak a lak le a tlangval sin um pawl kha aa hruai hna i David le a ralkap pawl an rak dong hna. David a muh bakin a bok le upatnak a pek. He tiah a rak conglawmh bia ṭha ṭha chim. Abikal hi cu duh a nung tuk he. Ka vapa hi tluk a chiah khami a thah sual lai ti a phang le kilveng le bia dawh dawh le bia ṭha ṭha in a rak ual kham. Nupi ṭha duh an nun ning zeiti phungthluk bia sawm tuk nupi ṭha cu a ṭhat ning kong kha a ṭial kha. Cun zoh rih hmanh thluachuah a van pek hna le Abigail nih David nih thluachuah a van pek a ralkap vialte kha thluachuah a van pek hna le pakhat le pakhat an i chawn an i chawn an thinlung dam ko an thinlung dam dih luklak ah David nangmah thah ding a ra nain na nupi thawng in a kir ti theih tikah an pa cu a aa teng bak le thi ko a thi. A hme 39 rel law Nabal cu a tuahsernak a tuahsermi a lu cungah a fu. A tuhmi a zun. A thil ṭha tuah a thil chia tuahmi a zun. Thil chia kha a tuahmi a zun. Abigail cu a thil tuahmi a co ve. A thlaici tuhmi a co ve. Nabal nih a tuhmi thlaici a co ve. Nabal nih a tuhmi thlaici cu thihnak. A tuhmi thlaici a sinah a phan. Abigail nih a nun duh nunnak thlaici a sinah a phan ve. Tawmpal ah a vapa nih a thihtak le zeitindah um siangpahrang pa nih sit ko. Siangpahrang pa nupi aa cang ko. Cucaah sifakmi hna kha leidip lakin a cawi hna, siangpahrang cungnung ah a chiah hna timi kha a hmaan tuk. Pathian nih ahodah ka cawi lai, ahodah ka hlorh lai, ahodah cungsang ah ka chiah lai, ahote chungkhar dah ka kilveng hna lai, ahote fanu fapa dah ka zohkhenh hna lai, ṭawan thluachuah ka pek hna lai, sunlawihnak ka pek hna lai, ka kilveng hna lai tiah second pakhat te zong ṭhep lo na kan zoh peng. Pathian cu a um sawsawh lo. Abigail cu a tuahsernak duh a nung tuk i thlaici a van zunmi cu siangpahrang nupi si. Zuri in zuri pasal in chiatser a hmangmi zuri pasal in siangpahrang Pathian ṭihmi nupi ah Bawipa Pathian cu zeitik hmanh ah a mit hi a kan zoh peng. Pathian mit a kan zoh peng. Kan innchungkhar a kan zoh peng. Nangmah an zoh peng. thlaici hi kan zun hrimhrim lai caah Korin cakuat ah mi vialte kha an bia ceih a si lai a ti bantukin Pathian nih hin hrin ṭhan hnu zongah kan tuahmi thlaici kan sinah phanter. Nineveh khua cu Jonah nih bia va chem Bawipa bia va chim le a cheu nih cun Nineveh khua Jonah nih thawngṭha a chim tiah kan hei ti lengmang nain kei nih cun thawngṭha ka ti lo. Tunu ni sawm le hi khua a rawk lai timi ka thawngṭha a si lem lo. Thawngchia a si rua tiah ka ruah. An lung an i thleng pup ko. Jonah phungchim a thiam lo ning le an lung aa thleng ning.